بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kwezi watukufu, handani nganimbushironi kheir, mahala nikao ndo mlio, harumwa ze ntsanantsa za dunia. Watukufu, tsifanya muhimu nindjie wakati hama ndapvaha, kumsa ngamdjo ka tranquille, tsila hundre balibala, ukana, mdru ngwelewo ukana ma, ila namna rifikirio, uka ngaridjo ritsange pvanu, yo tsi nde namna wandru wandjina wafikirio, sha hata mdru adjo haya pvanu, commentaire za ndrongoo tsungo la pizana, na zidwana. Kairi mdru adja ndo ziona après, sha mdru atsi ndo ziona pvanu. Wenge tsifanya muhimu nindjie pvo masihu pvanu. Nidje nindjie suala yahusu wananyasi ikao ndo wandzo watolwa hazini, walo harumwa aéroport yahatru, Hahaya. Ikao ngarionao henu siku, randzi juzi, djana, leo, mabaya. Lazima ritsange omtsango wahatru uhusu wananyasi wao. Ke leo ngaso dingoni mwao. Ukaya ndiyo mdru atsohelewa, yokana, ngapvo wandru wendji walo pvanu wamba ngwadailiya we mwana mkomori. Ntsudjuwa imadailiyo swafi, wandru wandzo wadailiye mwana mkomori ndayapvi. Mana mfikiri ukana zinzi trende hakuu, yokaya rione, wandru ngwandzo watolwa muhazini, harumwa wandru watimiza ndru djana. Zitso ngizo ba udju, wandru ngwandro mbiyo hizo, wandru washemeze wananyasi wanu, waredjei muhazini hao wake tranquille, sha wandru wadjuha, ngwatsungo karuma mafitsi, na ukana, pvanu tsi nde randzao entsi kedjao, alors que karitsuziona. Kadwa pvili ngamdjo ndjia mbapvi harumwa mada ya pvili, na ndo husu inu taratibu ikao nde yasa yandzo itrilwa hunu Farantsa, husu ye vacances, mana wandru wasa wandiso ukana à partir le 30 la humwezi unu, kapvatsi mdru djo pashia. Wenge lazima ritsange, wende ze mada zanimisa pvanu. Wenge watukufu, ngasi pvanu hawasi ngarionao ze ndrongoo zinu. Ya ukaya, kapvatsi mwana mkomori, udjitole he ntsi, yalapviziwa he ntsi, ya fayi taratibu ya tsango mtsango wahahe, udjo na suala mana linu ya kubali, yoka ngapvo wandru, wambao ukana, ngwao manga, ngwawaniliya we mwana mkomori, alors que wasiziduku. Wasiziduku, kapvatsi mdru amba mbano ngo, epva ngariwaniyao hindri, epvanu wandru ramba ngariwawaniyao, ya nde magaya, pva ngariwani, ngarisitso ndo waniya mdru ya ulwaya. Ani, notsukana lelo ritsizambe, ukana ke mdru ulwa maundre haki. Sha pvanu hata yinu yokana, ngarionao uka ngasina wananyasi, washemezao, wamanao, no wahundre taratibu, wabaki pvo hazi dju hao, riseziduku, kapvatsi mdru wonomba mdru ndrongoo. Wenge wo usikitifu muhuu. Wenge ngariparao sirikali yahatru, yokana, ndrongoo hama nda zizi zitsifanyihe. Yokana pvwake mdru mdzima yake ajali ya wandru zihwi zingapvi. Nasi ngasi pvanu ngarisaidiyao ye siasa himwa ye daula, ngarionao uka ngarendo 2024, yapvo ngeladhimu ke leo, haina ndrongoo zontsi pia, wandru wazizingare, wandru wadjo udjuwa hundra ndrongoo za hwamba maudu. Sheka leo mdru hama ndoyi, hadja nge pvanu ngamzionao, si rilo hunu ngarizihisio, kodjo amba nyi wandru mlo yapvo. Sirikali ya kamili nganyi yapvo ngamwonao ze ndrongoo izo. Kamtsu djuse matso, hau mwadjusa sha itswa mdru hama ndoyi ya déplacewa, watrilwa mdru djina, ili wanadamu ko ngwarengao ze ndrongoo zinu wandze wa profiter. Wado hamba no hano si hano menya, ye siasa himwa ye daula, ze ndrongoo zinu zaka za kifu. Mana, riono ukana, usiku wa djana, haurishiya, yokana ngapvo baadhwi ya wandru warengwa ne hifadhwi. Na pvo kamdaze mwangaliye, wanadamu wanu, kwadjamenya mba hindru, sha, usikitifu walo nuwo, nde dhwamana woyi. Yoka ngwatru harumwa balibala, ngwandzo watowe hazini, yatre problème pvo ntsi dju. Yapvo mdru katsuelewa ukana ndrongoo hama nda yinu, ani irenge mwezi wa kamili, na pvanu ngwashemezao ze ndrongoo izo. Yoka wana Komori walo Hahaya. Hamwa ye aéroport yahatru ngwatabihao, he directeur yulo yapvo, he zibwa hata wandru wazionao, nizo rishiyao, nizo wazieshiyo. Yapvo rika ufikiri ukana ye sirikali, holiho ngarandzao rilekeze siasa ya himwa ye daula, ke ndrongoo hama nda zinu, ani wandru wazidiwaza. Sha hata mpaka ndapvaha leo yalawe, ambe ngondo hazini. Yende yahundru wandru, wanadamu walo yapvo wamziye. Yoka kunu djudja hunu, hata hifadhwi mrenge. Kendo kwamba ndizo kadjaka za kifu. Kamdru hama ndo eyi yasunzusiwa, wadje mdru mradjina. Mana ngariwona uka ngapvadjo ka tabu zindji, ngapvadjo profiter pvanu pvapvire baya harumwa yentsi, ne zinu ngwizo ngarizenshiyo ngarionao. Weke iyo nde mana nafa tartibu kana sirimo pvanu, ramba uka ngarishangiro mwe daula, zifikira zahe. Lazima suala mada linu, hapvo namba ngarima pvanu ho wana Komori, karidjema pvanu rudamba, e mwanamshe waho ngu ho mndru hala hulasihi, sha ridja pvanu ha tartibu zokana, risaidie yentsi ka kweli, risaidie waenshio pvala. Ukana ngamwamini ukana wandru walo pvanu zinu wambao kwatsudjisaidia wo, sha ngwambao ngwasaidia walo Komori. Yapvo si pvo rilo pvanu ramba ngarisaidia walo Komori. Risaidia wo weze fikira za mwe daula. Yapvo nungu mada zinu, karidja dju daza. Apvo lazima rizirongowe ili zihundre mabadiliho. Yokana wandru wendji ngwao pvanu ngwaritsimbilwe shaya, apvanga kamtsuona, kamtsuona, na we mdru mdzima ndzo wake ajali ya wandru mengo mingapvi, we mdru mdzima ndzo wake ajali ya wandru 100. Yapvo hadisi inu, mdru katsushindwa yelewa, yo ndiyo riko yamba pvanu kana. Leo yentsi hatru pvana wendji wamba uka ngayidjendao, ndapvo kaya leo ntsi mdru ihisi he sécurité, ani hele jeshi. Napvo ngaronao kana, zirungu zinu ngaronao wandru uko ngwaheyao, wamba djau, walapviza, waka mondziani, wamba djau, ngapvwaso mondziani, enu wakati wende hata karibu na hifadhwi, wahima wadofanya intervention, wedhalilisha na djau na djau. Na izo pia karidja parona, karitsuona, est-ce que pvanu ngapvo wandru wendji wadjuzisao. E pvanu, baadhwi ya wandru ngwarumao, wafanya zirungu zinu. Inu politiki hindri ifanyishihao pvanu. Kambe kayadjwelewa kantsi ya kamili rulo na mwezi wa kamili. Irema pvanu. Wandru wendji wahima washangiriwa mwa daula. Riwone kesi twa mada inu kana pvwake mdru mdzima. Yandzo yake ajali na ndru ziwi zingapvi. Wala ndru walo na wana. Ize twama zaho wana hao ndao. Wandru washe hao ize twama zahao ndao. Riwona uka wale mbele namna inu hata ani, ngwandzo watolwa hazini. Ike wandru wa mada wala toujours ngwendo hahaya djumoshemeza. Yapvo yenu kokosi wasaya mdru ngudjihisi uka nge hidzani, hamwa suala mada linu. Hamna ntsi mtiti apvande wahatru, djoka ika wandru 100 watolwa hazini, yo crise nkuu idjorema, harumwa emidji yahatru. Yo crise nkuu idjorema, harumwa ze famille za wandru wao, arendo harumwa tsumu. Ye mdru tsofanya hazi déjà wonge watsohufa. Yeko djo amba wambwa ngufanyo hazi ulo na twama, kakutsodjolipvwa. Yambwa apvaha inu ngwalipvwao, wende hata wakaulipvwa 50%. Harumwa mshahara wahao. Ne directeur wo ngundru honda magari na madjosho na djau. Zirungu izo pia, si lo hunu ngarizenshiyo. Nyi mlo yapvo ngamzionao. Kapvatsu djuso sha itswa, mwatsengele mwa edaula mabaa. Mwanadamu woyinge na zitrendwa fulana ta, zitrendwa fulana ta, emishahara yahatru ipvulwa isisiwa, kasi pvanga ritabihao. Ke yapvo ba, yapvo zisa yapvo. Wenge ngarirongwao hadjiku, yoke sirikali yahatru mdjuhe, he suala he, e directeur woyi, rihundre nafasi ya amani. Risaidie wana Komori wafanye hazi. Sha sirikali ya kamili mtsike yapvo, rikamba ngasi harumwa seri. Na pvanga mwono uka ngasi pvanga risaidie ze fikira zahanyu. Ukana mdru mdzima ke yapvo yake ajali na ndru zihwi madjana mangapvi. Na pvanga mwono ukana, wo ndo ambao ngwafanyo hazi. Kodjo ambao watso, walo mondziani, wasoma, wadjwandza fanya hazi. Wandru watso créer marongo, wandru wao wafanya hazi. Sha wanu wasa walo mohazini, wafanyo hazi, wambwa ngwatolwao, ni wene wandru ngo pvanu, ridwe shemezo ka ngarandzao entsi yahatru ike djau, na nyi ngamwonao ka, wala wandru watimiza ndru zihwi 100, ani wandru watimizi wandru 100, wandzo watolwa hazini, sha pvo izo kapvatsi mdru ze mhafilisha, e ama mdjuko kubali ukana, leo mdru nge hunu ngudjo lapvize, yo kapvanu ushangire mwa edaula, kutsuwana zembi zipvira Komori, enyi nyi mwamba ngamwanao ne zembi zilo Komori. Salamu zuki wangu Faki Mdadabi. Zila zadjiri zila za baridi tsona rwa shemeza. Zila zadjiri zilo kana nga wandru watolwa hazini wandru 100. Za bari mtso shemeza, sha mdru ngwelewa, yokana, ngwaona ukana wanu wandru ko, wakaufanya hazi apvo wanu wandru wa Azali. Yapvo yo tsafera hatru, yo ndeli relewao, apvo yo roho mbi. Apvo yo roho mbi na kamtsina mwashizingara, mwashiha mronesao kana, pvanu eka rikubali, mkubali. Azali hatolwa ngasina mabumba mali tsanu, ngasina ndrongo tsa zinu ko ngaridjo icréer hazi, wandru wafanya hazi, wandru wake djau, wontsi dju, sha hata. Usikitifu, wadjomba hatru wadezi wao pvanu. Wadezi wao pvanu kakwatsina wafanyao, ku, entsi nge yo djau, Na pvo ngapvo wakabala wafanya manda mbili, hata ndraru walo hunu, walo imo wazunguliyao, no kwadjarifanya hata. Izo mwana mkomori katswelewa ukana pvanu yahima ude oyi. Ngeladhimu ye shababi pvahe yado tsimbuliya wala yakabala djana, yadja djitwa kabala pvange silamu. Ulo pvontsi dju, ulo pvondze. Yoke mwana mkomori yadu yatsimbe nafasi ya mwono mbapvi hanu. Uka wanu kwamba uka kwatsupva nafasi ye dhwamana. Uliyo pvanu kana yadje hunu, lazima wamreme nganu, wamreme djau, ba nge dhwalimu. Wa ndizo wambao. Ehe pvala wala wakabala djana, waka wandru hindri, kwadjaka madhwalimu. Eka kwadjaka madhwalimu, apvaha ridjoka ngaribayo ze ngamba zahe pare onda Mbadjini. Au idjo ka pvanu apvasa ka kwadjaka madhwalimu, owendo washili, watsoka wafanywe pare hao. Sha owandru wao wakaya pvo. Sha pvanu ishinshi yengo ndisho rona upvanu. Yende mana kao, ngarona uka ngaridjo tandru kwadjo do ndjila na zibari pvanu. Yoka wandru ngwelewao kana pvanu zinu heni na udjewiri, na uplefusheo. Yoka mtsodji permettre ndje pvanu, nide mndru dhwamana ulo pvontsi dju. Na pvala tsi dua zo kangamira zika sina wahatru, walo hunu, watawa, wadja hunu, ngapvo walo Komori. Wandru wauza barano tsotsi mbule shaya. Eka kweli ngana wandru wa madhwalimu. Sha ngarandzao ribale roho mbi, yokana mndru ado tsimbula wandru shaya, yelapviza madhwamana wa wandru, lo lapviza wandru, ridiwazo kana pvandru kana ulo sina ohunu, rikana walo Komori, warenge ze mali izo waenshi wadjibiwa, waenshi ndro watsurifanya tanongo, entsi yadhulumishiha. Harumwa tournante ila hudja. Sha ndo ka, mndru katsuelewa izo wandru watsahao swafi. Ndo kama ngarike pvanu rudo kama bangano na utsunguwa. Izo randza urizimiliye, na urantsi izo rutsandza rizimiliye. Na pvo ngarishembezao ka daula haki, pvontsi dju, wandru wafanye hazi, izo randzao wandru wafanye hazi, izo randzao wandru wakedja, ehe, ezi ndzadjiri. Zinu zokana ngapvo wandru wandzo tolwa, harumwa wandru djana wandzo tolwa hazini, hahaya. Ehe, pvanu zikadjarihusu. Zinu nyi mwabanga mwandzo ntsike wandru wafanye hazi. Wakedjau, zabari mtsoshemeza. Zabari mtsodjuha mwamba tsi nde namna inu. Sha izo mdaza. Sha pvo ngaridjo sha mrenda yakandza pvire mahala iho pvwapvuhe djavu. Sha mrema sha hitswa. Ridjo heri rimtria harumwa le kunguma yula wandru wa ulaya rudo amba ngaladhimu haki. Kweli ngandzo haki. Na izo ngaridjo uhima ritsahe ze haki zahe na mndru yadhulumiwa. E wanu, wandzo wadhulumiwa, walona ndruwashe na wana. Etwamaya hao hahaya. Na imwe aéroport yahatru walo pvala. Wambwa ngondo zao, wende wakentso midjini hao. E wanu si karidjo wadeliya, wanu si karidjo shemeza. Hau pvanu dje, wenge iyo nde mana fanya taratibu iyo, yokana ze ndrongoo zingi zo compliqué haku, owambao ngwandzao, wawaniye entsi, yokana entsi ike ndjema, ike daula haki, ike djao. Wasizidu kwa harumwa kesto inu, kadu ya pvili nde sirikali, yoke sirikali, ngamwonao, ze ndrongoo zinu, kakedjukiri zende hata zite problème, ngedjukiri pvwende hata wandru ko wakafanya hazi yapvo warengwa wafungwa. Hau ngedjo mkinishiha. Wende hata pvandje balibala, harumwa eshiwandza sha ndrege shahatru, sha hahaya. Izo zontsi pia hasibabu mndru mdzima. Yoka ngasina trois semaines au ntsudjua mwezi wa kamili. Msiziduku kamtsushemeza. Yoka wandru wanu, emndru waimu mtowe atsika ajali ya wandru djana. Montsi harumwa crise, kadu ya pvili, ritaze ajali kao, ngedjo utsongeza idjiri pvontsi dju. Wandru wende wafungwa, wandru wandze wamuwe, hasibabu yeze twabia zifanyao. Yoka zintsi twabia zandisa pvasa. Sha pvaka restaurant hahaya, ngambisho kahetowa. Handiso towa wandru hahazi rangu hale. Zibwata zindji, na udjagara. Riwono siku nono yahenda yaka ufilme siku Samra kahudja. Ye geste he mwanadamu heni mndru atsuelewa heli yahahe. Izo pia, ha? Neze mbuzi yambwa nguzindzo na djao na madjosho, na djao na magari mema, na ndza towa wandru mwahazini. No sisi ya, no ungwe mishahara ke, apvasa ngwalipvwao 50% ntsudjua kamtsini mwao. Izo pia sirikali nga, ze ndrongoo izo ngamzenshiyo. Yapvo mndru kudjoelewadje. Ye mndru kudjoelewa kana leo, madhwamana mandanyi mdaza, no kwamba ndizo ngazidjendao, epva ndizo wandru watsahao ngandzo pvwake nkodo harumwa entsi. Ngwandzo wandru wamane, epva ngarandzo rilekeze hindri, na pvo ngapvo wana Komori walo hunu, wambwa ngwalipvwao mapesa, wambwa pvanu hari ngamdiriko mba hindru, rahima rakubali ze fikira zahanyu, rahima risaidiya we muhuu wahe daula, radjitoleya, epvanu Mndru kutsodjo dwe hima yamba ngarilekezao, pvwake nusu tsena, wadwe menya. Wenge ngariparao hadjiku, e sirikali mdjuhe, mdjuseshe hitswa, e suala he mwanadamu woyi. Mwanadamu woyi ya déplacewa, ili pvarengwa mndru mndru adjina, ze ndrongoo zende ha kawaida, wana Komori waredjee mwahazini hawo, pvwatsidje wandru wadja do profiter harumwa ze ndrongoo zinu. Eke kanga bwana, bwana wana publication, na bwana wa ulapviza wandru, hotsi ndiho riliyo. Sho wana bwana rilo, bwana rilo niyo nda zinu, wana Komori wafanye hazi. Emwahe daula, hamba e projet ya mwando yahahe, ngwandzo e masababi wafanye hazi. Yapvo leo karidjaro no wana Komori, ngwandzo watolwa hazini, harumwa wandru watimiza ndru djana, ngaridjo hima pvarishemeza, wana Komori wabaki mwahazini hawo. Karitsi pvanu wana politiki wa ubandaya na sinema. Wenge iyo nde message ya mwando nakawirongoa pvanu, yoka ngarirongoa hadjiku, ka ngaso dingoni mwa wananyasi, wandzo watolwa hazini, harumwa eshiwandza sha ndrege, harumwa aéroport yahatru. Yoka ngaso dingoni mwawo, ngarishemezao, e directeur wayi ya déplacewa. Ili wana Komori waredjee mwahazini, ze famiyi zawo zikena twama ndjema, wafanye hazi, rirudi riombe Mungu waikirelwa hazi za saya, e masababi watsofanya hazi, wende wafanye hazi, ili rienshi ha utaratibu, pvatsike mabaya, pvatsike djau, wandru waenshi ha usalama. Izo ndizo sisi ritsahao. Karitsutsaha umenyefu. Mndru djo djadjambe ngwandzo amenye, yatre umenyefu yamenye. Wenge zo, iyo nde intervention ya mwando, nakahwindjia pvanu, kanga mwana wakati ndjia nayi, yo, ndeheli nafikiri, eka tsi ndjia ndro, yapvo wose, wo usaidizi wa Mwenyezi Mungu. Sha ngamono kana, izo nde zarilazimu, kale ori wono wandru wandzo watolwa mwahazini, ni izo ndizo rando mbiyo wabulwa hazi, harumwa entsi, izo ndizo rando mbiyo, wandru wafanye hazi, yapvo kale ori siduku, apvo izo ndrabo, apvo ngarandzo rike pvanu, eni mrada yadje pvanu, yado toze mwenye adabu, no udjonesa, na nungu shimna madjana mangapvi ko katsina mradi. Wenge iyo nde intervention ya mwando, natsauwa niifanye pvanu. Watukufu, ngamnandjie harumwa intervention ya pvili ili nrohe. Tsika tsidja pvanu tsifanya intervention husu ila namna yahe balibala ilo pvontsi dju pvanu. Yokana sika ramparo elewa. Yokana ila namna wandru walo pvanu, mndru katsushindwa elewa. Wakomori nganyi pvanga monao. Ngapvo wandru ko, e mbwana walo niyo pvanu, baadhwi ya wandru wakwafanya direct. She mbwana hawo, ndo fanya publication, na uranga mafoto ya wandru, na ulahwa wandru. Yo mazwe ya malezi, ya mndru yo, kodjo shinda yake tsado shindana na wandru namna iyo. Zidi ya she, na wendele. Bayo, baadhwi ya wandru ngona mahana maha randzi 2019, e hazi ndi yo publication, na uranga wandru mafoto, na utsu wandru ze nguo na ndjao, ke apvo yo, ngedjo ka mndru ahundru. Sha, kodjo dja pvanu adjambe kana ngudjo wa mndru, mndru atsudjo amba ka kuwo mndru mndru holwaya, sha ngedjo nda wakati, ngedjo upvira nayi. Harumwa ze ndrongoo izo. Baadhwi ya wandru kwana ukubali namna iyo. Na pvanga wandru wadjihantso kane hazi hawo ndiyo, renga mafoto, na utsonga mabaya, wefanya publication za utia problème, na djau na djau, ariyo mbwana. Wenge, narike hashiri maza mabani hangu, na wanashe wangu. Tsikubali mdje harumwa piège, ikaye mbwana ndiyo, mbwana ya malapvizo, na utsovu adabu, na upublie wandru, na ndrongoo ko, kazitsusaidia ye mwana mkomori, na mtsodaza, mke yapvo mdru angalia wanadamu wawo, we wane mbwana ya malapvizo iyo. Sha mndru atsikubali wakati rulo nuwo unu, mndru ko katsusikinia. Nganyi yapvo ngono ngamwona wa hadisi yadjiri ila. Yokana wandru watimiziwa ngapvi bahi. Yoka ngwandzo tolwa hazini mwaona wandru wa mada wasazidu kuno, wo wandru walo hunu wafanyao hazi wamba ngwandzo wamwanilieni. Ke wandru wadjukodja walo mpwani, hau wefanya taratibu za malapvizo, hau wefanya publication za tsidjidje, ke apvo nyinyi pvanyu mkubali. Na mtsodaza, kongo hunu nganyeho. Pvanu, mndru yelola he ada, nge Farantsa, hende mdjini hawo hende yalola he ada, ha miliari na miliari, she kakanadji pvo mdji dju hahe, oka katsi pvala, katsuenshi pvala. Na pvo yalo pvala halola emilio, wo ndo kukanadji, ukande lo pvontsi dju. Yapvo ikale umndru nge hunu, iyo tsi ndrongoo kari mndru kudjo kukabana kena djiho, yo hadisi ndrabo. Pvanu farika ya hatru na si, nde ze telefoni apvo mndru wonao, sha pvanga sabarifu, kakamdja ka communication, yoka mndru adjo yapare mwananya, hau yafanya direct pvanu mumwone, litsodjo kamaruwa hafa. Kamndru yahafa ukudjibaruwa, ukudjindrongoo zahahe. Sha alhamdulillah. Mnyezi Mungu adjaaliya ngasi pvanu, ngamdjo djo urongoa pvanu, ye ulo Komori yalala pvangu niwono, ngamdjo djo humpara nimlauli. Wenge mtsidje mtrilwa, wandru watsikirwa trilwa harumwa dje. Uka mimi mikala uzamba raha, ntsuona. Emana natawa harumwa hadisi amanda zinu kana, nihime harumwa kote ukana ndo hamba ngamdzo ezilwa yapvo irohe, ndapvo nona ukana raha. Pvanu, heni mdru nge pvanu ha parti yahahe, woyi parti Juwa, woyi mi handza ndopvi, woyi mi, woyi mdjomba hangu, woyi hatsodja ntsu kana, yadje pvanu alahuwe, zende ze mbwana. Nizika hamba ka ngamdjo ka harumwa kote lona barnamaji, lona madhwamana, wahisiyo ze taabu zirema opvo ntsi dju, wandru watabihao, wahantsi barnamaji, wadjitolea, uka ze parti zahatru, heni wandru watowe ila fikira mshindzi yahao, zitsanganyihe pvwadzima, wandru wangalie maswilaha yahe ntsi. Izo no paro mkinishiha, uka heni mdru kutsuamba ana, ndami, ndami. Yapvo, karina uparo kubali ukana, wanu wanadamu wandzao, rifanye pvanu ngopvo ntsi dju, sha wanadamu ikawo ni mdru wahe atsudjo shinda yarenga ezi, hawe wahe atsudjo shinda yahundra wandru warende, rilungu malahuo. Mdru alahuwe, yalapvize, yambe zo andzao na pvanu, zikapvatsi mdru dungo hula. Kapvatsi aparo tsengela mdru amba narireme ne mahode, ke mdru hatawa. Sha ndo ukana, bumba, mdru alele shehe namna iyo. Ha? Na umaluni wa zifubani, wafubia ro zifubani. Wenge apvo e question ya pvili nindjao pvanu. Ndo uhusu e misafara, ikao si wandru lo hunu, tsifanya intervention juzi, ya ukaya, ngapvo wamba ukana, yenda pasha use Komori. Mimi, kama ndzo nipasha nde Komori, ngamdjo pashia. Eka mwandzo nipasha nda Komori, mi tsidjo pashia, eka ngamwandzo. Kapvatsi mdru djuko dja pvanu dja ndo amba ka ntsipashie. Hasibabu hindri, tsidjuko pasha za barindi. Wakati wonesa ukana, ridjo ka pvwadzima, rike itifaki, rikubali ze ndrongoo zinu, karoneswa ze preuve. Ka e commission yinu, yende mahala fulani, iwono hunu, iwono hunu, iwono hunu, ka ze mbiyo ngizo hali. Nariziye, bo wandru wanu idjo kiri wambo kana, pvo ritsohenda, wapveze mbiye. Sha kapvatsi istishhada si ronesiwa, yapvo ntsina ukubali ndrohorwa comme ça. Ntsina ukubali ndrohorwa. Wenge mimi e question inu heli ntsangao. Ngamtsango yo ukana e sirikali yahatru. Encore une fois, ngamwona we balibala iliyo pvanu. Ukana ze ndrongoo pia zimelanjewa. E sirikali yahatru namreme matso, wandru ukana baraka. Eka djana mkahundra ani faida ya riali 100, namtsauwe muhundre faida ya riali 50. Ni msahilishe mwana mkomori ulo harumwa entsi inu. Ukana ngari amini ukana heni saya ridjo roha pvanu mois de juin, juillet, août, husiha septembre, yapvo, ani, e richesse yahatru ubuha yapvo. Wala ngudjwa hule sima ya wahe, wala ngudjwa lole, wala ngudjwa loze, yapvo ngapvwandjao mapesa mendji mwa ntsi dju. Yapvo, tsi bahi, ngaridjo utowa balibala yandzo itrilwa pvanu rielewao. Yeka wandru wendji wandzo waprofite pvanu, yokana ritsende babe se ntsi ngedjo tabiha, eh? Ngwandzo waprofite pvanu hana ndrongoo wakihao. Wenge ridjo tsaha e sirikali. Ze kompanyi ngamdjo djo hadisi ngina wandru. Mahala ni hwindji, mfanye taratibu, yokana msahilishe mwana mkomori, kuhusu e suala inu. Yoka ngapvo wandru wafikiri uka ngaridjo enda harumwa, ngaridjo enda Marignane, au ntsudjo walo Paris, au Nice, au rendera dore mana makode harumwa ze aéroport. Wenge ngariwonao ukana e suala inu, ngapvo wandru wandzo ibahariliye, wandru wamba djau na djau. Suala inu ngari aminio ukana, ye sirikali yahatru nyi nde mdjo shinda mfungue le fundo linu. Yapvo ndo ukana eka leo Ethiopie, ngwaonao ukana le giri nde 2000 euros au 2100 euros au 2200 euros. Ike idje ke sababisha leo rende radjimane. Yoka ngamwamini ukana kapvatsi mdru shinda ziye mdru unu. Kapvatsi mdru na mkataba ene na mdru. Uka ngasi hunu, sha haina wandru ngwadjendao ila namna yahao. Kapvatsi mdru djo dja pvanu be ka ngasi pvwadzima ha ndapva. Ngasi pvwadzima ha ndrongoo hindri, rifungatsana si wakomori lo pvanu, ha ndrongoo hindri, mkaba ndau rafungatsana pvanu. Ndau. Ko hunu, heni sa wandru walo pvahanu wamba naridungane, wotsoka wavura hula waka wavura hunu. Karidja paro shindo fungatsana harumwa ndrongoo. Sha ndo ukana ngapvo namna yokana zinu surwa fulani ko zo djulihaniha Paris, hau zo djulihaniha Marseille, yapvo pvo narongowa na shinda na para wandru wararu, renda mwa lokali, ngamandzo nrumiwa wandru pia. Ndjamba kana yo tsi ndrongoo kwaro kwa tabiya yao pia. Usuze billet. Sha karitsina mdungano wa ukweli. Karitsina mdungano wa usabuzi. Harumwa ila namna kihatru. Harumwa entsi inu. Yokana mdungano wa kisabuzi. Wandru trende wajisikini ya wao. Nge wandru wadorenga décision za wao ha wao. Sha ngasi pvanu ridungana usabuzi ndau. Ndapvo leo namba ngamfanyo mashuhuli renda harumwa ukumbi radjundra pvadzima. Rarema ukumbi au ralema ele ratsabala randa zatru. Mdungano wa usabuzi ulo ndapvi. Ndapvo emwana mkomori, yaroha Komori, yaenda yazungula imwe hata wasula mwe ntsi inu, yahundra mndru ya mtamanani. Ndapvo leo radja rifanye mashuhuli yanu, ze twabiya mbi rifanyilwao zo pvanu, yokana ntsina papier za ntsi ilo ola, tsitowa 10 000 euros mziwono, ntso abili tsirwa pvondze, ntso hundra mndru ya nsikini, yokana undro mkontsi wa shikomori, udju hango ndjo habari, hau udju hango adjo wanifanyile tartibu, rihundre mashawiri. She mwana mkomori ngudjitsaho heza hahe, pvanu. Ndapvo rilo na mkontsi pvanu wa shikomori. Yokana rikantsi, hautundwa na Komori riwatsasha mbapvi za hazi. Ndau. Ndapvo na zingamanya pvanu nwendo na himile kungumanyo la shikomori wanu ndjiwe ndrazi. Ndazi. Karitsina mkontsi, wa sabuzi, wa kantsi, wa uredjeana. Bali hata rikana konsuli pvanu, ngapvo wandru watsauwa, hapvo ko ngwaremawe mhwaye daula, wambao kana ngeladhimu watsike konsuli hunu. Na pvo emwana ulo Marseille pvanu, ngwandzo fanye papier, apvo azingamanyiha. Ladhima djo hende Paris, ladhima ende iho. Halafu ngarandzo rumiye sura yokana wende nalo lahe ya daha mendji, no foma mdji, na pvo hunu mi ndo rongo, no? Halafu ndje nrumiye wandru pvanu, harumwa wandru wararu wane, watsanganyihe namna iyo, wondro wase, izo wadjo wamba wamba, tsi ndeli iyo, ritsurume udhulumifu. Ritsurume udhulumifu kana mimi, mbaba nande nalo lahe ada, Komori, nadja mlomo ntsi dju pvanu, rilo wandru wangapvi, teti fulani, ka woyi hala Fumbuni, woyi hala Mitsamihuli, woyi hala Ikoni, woyi hala zinu kapitali, apvo izo ridjo hamba ramba. Tsi djao. Ngeladhimu eze teti izo, ike ngizo na zitrendwa wafanya wana Komori, nge watowe décision, yoka wamba wana Komori kanongo fulani djao. Sha tsi ndo kana pvo, ze décision zahanyu, neke mba hindru idja. Yoka pvatsi mndru yatsudjo shinda ka shefu, yoka yeka leo, ngamdjo ka shefu, eka wandru ndo huntsaniya ze mali wadja, ngamdjo ka shefu, eka leo tsantsi simbuwa, ngamdjo nifanye ukumbi. Yapvo esa iyo pvo nandzo nifanye mashuhuli, nyi mazefu hau nswarifu, ila mbenu nasimbuha, mdje pvala mwijere mwenzanyu. Yapvo utsi mkontsi wa kweli, narambilane ze kweli, ndo kana baraka. Ba pvanu zinu, inu ntsi yaribuliwao, ridje ripvire maudu. Kena ukiri ridje ribulwa ndziya eka ungedjukana ziba maudu wa Komori. Sondro neshiyo pvanu, wazee watru wanu ngwadjo ndzao maudu. Ngaridjo kubaki harumwa système ya madei. Yo karitsike na mdungano wa kweli, ritsike na mdungano wa mtsanganyiho, idjo sababisha maudu, wadjiri ndrongo risubuti riparane, wadjiri ndrongo risubuti rabe dhwamana tsola. Sha ngasi pvanu, amdjuko subuti, mradja na beka ula nde dhwamana hatru dje. Ye dhwamana hatru harumwa hindri. Ngusahilisho mwana mkomori hindri. Nguribaliyo ha mdungano ndau. Narelewane ndro. Ritsikubali ridja rihadalwa. Karidjamba leo ze billet zinu pvo zilo 2000 euros, pvanga ridjibiwao kana, heni mndru narimenye, heni mndru ende arenge avion si heno, tsi nde namna iyo. Yaani, ngariparawe sirikali haraka. Hapvo relewao kana, ye komisio inu, krake djenda pvahanu. Harumwa kedjapvira mweze étape. Wadje waronesa ze preuve yokana ndrongo fulani hata fulani, kenu sababisha ripashiye. Ukane karende, yapvo djao, au kakaridjenda, ngasina fundo tsalinu, riliwe nawe preuve tseyi, eka karidjenda, yapvo airline, hawe mikataba ya ntsi na ntsi, eka karidjenda, yapvo ngidjumkinisha ripvulwe ze billet. She kakaridjenda, ukwatsina hasara. C'est vrai, wadjudjo wenda hundra djina warenge makiliya mano djina wase Komori. Sha pvo ye isho rahundra lashi. Ko toujours, kapvatsi namna. Wadjo kwamba kana pvo kakaridjenda, hau mronese preuve kakaridjenda, yapvo pvanu mezi mili, hau mezi miraru, e billet ngedjusiya. Dai, kapvatsi. Ngaritsungo tina mndru kahari utsona hadja nasi. Sha pvo relewao zinu iladhimu kerifanye tartibu sine ntsi yahatru. Rihadisi ne ntsi yahatru kenu mikataba ya ntsi na ntsi ridjuwe. Epvanu nde mafura, ngayo hali. Yeske pvanu pvo, amwe ntsi yahatru pvo muko, nyi hundra riali 100. Eka mtsawa mwa hundra riali 20, hau 30, no mwa huyo wa Komori, zo pia yukiri wafanywa mahadisi. Mahadisi ukadjafanyiwa. Ngapvo wandru waka pvanu watrendeya ze mouvement za Imenia, na djau, wandru wao nda wao wao, no wandru wao juzi, juzi, juzi pvanu. Mkauha mwambo kana wa gérer nayi, wandru wao mridi tsena ndo walo yapvo, mridi kamwahimiliya wa tsena. Watsina ze preuve za ze ndrongoo. Yapvo mi ngamdjo kubali hadisi inu, kale wotsiparisa mahadisi ya pvenuha. Harumwa pvo ntsi dju hatru, yoka imadhwamana pvo ntsi dju hatru amba, ye billet toujours ngedjo ka 2000 euros, ze preuve tsa zinu, tsa zinu, kapvatsi solution. Sa ila, djor kensira ngaliye ngarifanyao, ritsende, ngarifanyao. Sha iyo, ndo pvanu mwanadamu yadjo shinda yelewe. Sha uka nde namna inu, yokana, ritsodja ramlo kana, yapvo nariziye, iritsende, ngaritsungo tsena mdru, kahari utsona hadja nasi. Wengeze ndrongoo zinu pia, inu daula, na, karina udjuwa udjirenda daula, karina udjuwa udjirenda madhwamana. Pvanu ngapvo dhwamana kao, ngedjo mkinisha ridjirihe, ngapvo dhwamana kao ladhima zipvire harumwa yentsi, zipvire harumwa wadjulwa uka nde madhwamana. Karina udjuwa udja ritsine Azali kahari, rambe karidja kubali ka wentsi, ngaridjere ndo madhwamana, ridjere, ani, situation hama ndiyo, karina ushinda. Ka inu situation kao, ngandzo idjerewa ni daula na daula. Ntsi ya mdru rokiyo. Ntsi ya mdru ambo kamide na trende. Ntsi ya mdru, ndrongoo za pia zo katsi undja mwa ada na mila. Ikapvo karizibala randa mwema, ema ulida hatru ndo zirongowa. Wo ngwadjo kurika solution ndayi. Wazee wahatru ngwadjo kurika solution ndayi. Ndo kawamba ritsende. Ndo kawamba karidjo ulapva. Emlapva, alors, mulapva. Kamdja nlapva. Ketsina ndrongoo. She ndrongoo ya pvanu ya kantsi, inu mikataba ya ntsi na ntsi. Yo nde mana kao pvo rirambuwao hadisi inu. Randzo ritulwa harumwa hidza, ladhima ripare ntsi yahatru. Kana mrisahilishe, ye suala yahusu ze billet, ye suala yahusu e vacances. Ngadora ndjia harumwa tsumu, ngamwonao e balibali idjiro hamwe ntsi inu, ngamwonao eze ndrongoo ela ndru wendao, ngamdjo ukana ye suala inu, kedja mwaswilini, kamfanya mahadisi, nyinyi madhwamana ikao ndo wambo, wo madhwamana, sha leo si wana Komori lo pvanu ngarishiyao, yokana rizilwa à partir le 30 mars, yokana kapvatsi mdru djo enda Komori. Na idjo enda Komori, yadjo amba ngula uzo ende Komori, ngapvo djo ka balibala, ngudjo lapvwa, hata hombelwa dua mbi, ngapvo hata wamba ngwadjo sa aéroport, wamsindihe, izo ntsi pia, ze ndrongoo izo makalima yayo, ngawao. Ne makalima yayo pvo yawao, kapvatsi zila namna, yokana wandru wanu wapvira harumwa ze étape za lazimu, waridi warinika ze preuve, riwono kana preuve fulani, hata preuve fulani, inde mana ramba ukana, ketsu ladhimu wa Komori, mwende. Sha tsi zonesa pvanu juzi, yokana pvanu agence, we mdru kongo ndo ahulu billet na airline, nyuona, heni sa we wandjia harumwa ya internet utsaho billet. Ngondo uparisa billet ya hwenda Komori à 900 euros. Ko indi agence, o wakati ula uwo, ngondo uparisa agence wamba kana billet ngiyo 1400, ngiyo 1500. Hindri, ndo ukana pvale billet wairenga harumwa internet, ila huirenge harumwa le shirika wilo. Sha pvanu heni sa wendo agence, wola ladhima ye billet ke hali uka ngwandzo alipve wandru hazi, yaridi alipve nyumba. Yapvo risarelewo kana, ye agence wola tsi mwinyi billet, she billet nde airline ila wiyo. Ndo ukana nde ndo leka we agence ngondo afanye mikataba, harenge naye. E billet ila herenga 500 euros, hadja hunu hadja baka 1000 euros, ili yalipve mdru hazi yalipve nyumba. Yapvo ye agence we tsi mdru ko ngula zo tabirini, harumwa question madei. She question ngiyo harumwa ye mwinyi, ye airline swafi, kawo nde mwinyi ye billet, ne ntsi yahatru. Est-ce que mahadisi yayo, ye commission, mfanya mahadisi, nyinyi airline, mfanya mahadisi, nyinyi ntsi yahatru, kapvana ye avion inu, ngandza welewa ila we pvanu yende Komori, yapvo mkataba wa ntsi na ntsi. Yewe ngapvo ze preuve za ye mahadisi yayo. Yokana airline hamba djau, ye ntsi yahatru hamba djau, ngapvo ze preuve. Kapvatsi, sha karitsuhenda. Bahi li ridhwaniyo, eka karidjenda yapvo, ngedjo kiri zipvwe, no. Ngaritsina umdru kahari utsona hadja nasi. Eni pvanu ka ngaripara we ntsi yahatru, yoka mdjuse she itswa harumwa ye suala inu, raha mwa 2 juin yedjadja, hau mkadjalatsa inu, ise itulo kana randzile 30 mars, mdjuse she itswa ye suala inu, rihundre shawiri, yoka yedjo kandza yende Komori mois de juin, juillet, août, sha yashinde, yaparise billet djo ka rahisi, hau yaparise maelezo zaidi, yoka mdru yaelewe ukana, pvanu, heli ze ndrongoo ziliyo, ye ntsi inu ne ntsi inu, awe mwinyi billet, hamba djau, hata djau, inde mana billet lo namna inu. Yapvo ridjuwe isho rifanyao, e mdru ngwendo, ye mndru katsuhenda, ye idjao. Sha tsi ndo kana e ndrongoo irengwa amri, ha namna ikao surenga amri la mikontsi yahatru, ha ndrongoo ko, mndru utso dafu bure. Ngasi pvanu si ruka mza banadi. Rika pvantsi dju pvanu, hau ngasi pvantsi dju pvanu. Ngamwonao mitsanganyiho yahatru, mitsanganyiho ko, yeke ritsina faida. Hata. Na mrambiye mitsanganyiho ruko tsanganyiha pvanu, kayo ritsina faida. Harumwa umu e mikontsi rilo pvanu. Mikontsi, yokana, namdjuwa rirambiyo rende rawaniye ndrongoo fulani razishiya harumwa entsi, rende pvala, rende ridjihundru kana heni mndru kutsuamba kote yahahe. Na mbe mdja mwone maudu ya Ayman. Ayman maudu rishemeza ka question ya Ayman, ila question ya ruhusu sontsi piya. Ka ola mwana, yatsikandza afanye coup d'État, sha ola mwana yatuhumulwa ndrongoo, yende yaulwa e namna ila. Ridjuha sontsi piya ngarambao idjo lazimu. Haina namna yontsi piya. Sha rirambwe eya wa Ayman ndo. Eya muwao muwo Ayman e namna ila. Ndo. Zabari hindri. Ridjuwe haki yaheze ndrongoo. Iyo apvo iyo rihusu sontsi piya. Sha eka rudandza rangaliye watukufu. Maudu rehenda, harumwa e question ya Ayman, okadi wera parwa, ngamdjo enda mwawone makalima djika hambwa yapvo. Ngamdjo enda mwawone ze discours djika hambwa yapvo. Ngamdjo enda, ngamomba Mungu, eka tsihundru nafasi nende, sha ngamdjo enda, ngamdjo uona. Ze ndrongoo ngamdjo enda za shanjewa. Wandru wambwa makalima mandru adjina, wambwa djau, na malapvizo, na indrini. Sha karina ubaki harumwa e faliki yokana ngarandzao ridjuwe, ye Ayman ya muwa ndo, ye haki ngiyo ndahu. Iyo ya mndru wandzo Azali na mndru tswandza Azali nge muhimu, harumwa e question ya idjuwe. Baik, ngamdjo wona maudu, kari izo tsi nde djo hambwa. Wa wandru waili, au ndo, ngedjo kawe mndru mo hao, hau mndru karibu naye. Sha ngamdjo enda apvo, Sambi, ngamdjo enda watre Sambi pvo hari. Ndopvi, na pvala wala heni mndru ngena sheme yahe. Ndopvi ya ulwaya, ndopvi ya ulwaya. Na pvala ni mndru, wala tsi wandru watsanganywa pvadzima, sha ni mndru ngapvo she itrendwa, sha sababisha we ya ulwa, we ya ulwa, hau we ikadha. Sha Ayman, mana ndru wadjuha, ndo ka Ayman we mndru yambwa, hambwa hahibi. Halafu haulwaya, mulwaya kakodja kustahiki, yapvo lazima rishemeze sontsi piya. Sha eka leo nga mndru yambwa, habala mzinga yende harumwa ka militaire yende ulwaya. Izo zindru adjina. Mndru yamba ndrongoo fulani hata fulani. Yakandza yende uwe mndru ya ulwaya. Ha, izo zindru adjina. Sha Ayman, we kadja bala mzinga, kadja bala shono nende uwe mndru. Yapvo nde mana ka, ngaridjo amba irihusu, sontsi piya, yapvo kenu kiri maudu rende, ze ndrongoo zende za melanjewa. Itsongeze, we iwa Mungu soutenir hunu, yangale we inayi, we ya msindihe riremane yapvo ke problème. Pvenge, imikontsi ikao ndo radungana harumwa yentsi inu, kaitsi mikontsi ya kweli, itsi nde wambo, sha izo ngarionao sontsi piya. Kapvatsi mikontsi ya kweli. Sha imikontsi wandru wadungana pvanu, bali bala ndruvu. Bali bala ndruvu. Ngapvo, pvanu ngapvo wandru ko, ngarimwe ntsi inu, wofanya hama pvanu wo ndo walo na telefoni hawontsi. Wofanya hama wo ndo wadjodjo upara Komori hawontsi. Wofanya hama ngasi hidzani. Ngodjo ona mndru adja uhimile pvala yupviya zizi hata ambe djau. Hama pvala we kuna udjo upara hula watunda. Hama pvala kuna udjo, salam, mwanama mtukufu, zuki wangu, nustehiyo Amir, Umuri. Yapvo, ngodjo ona mndru adje uone pvala ma ngwandzo upviya zizi ndrongoo, na izo ndrongoo piya rizenshiyo. Ini mndru kutsopara Komori hadjuwe zipvirao. Salam mze wangu, mze militaire. Pvenge, narike radhi, wandru wakana baraka, zinu zinu rike ha upvenufu, eka ngarudungana ha kweli, wandru rilo harumwa entsi inu, narudungane ha ukweli, beni sa wandru wadjo dungana ha ukweli, ngamuamini, kapvatsi mndru djo dévier. Karikubaliana uka ngarikwenzi harumwa entsi inu, riwaniye ndrongoo za upvwadzima, riwaniye ndrongoo fulani, rike upvwadzima yokana ridunge mwana mkomori hata undre maesha mema, ridunge mwana mkomori yatsitabiye, ridunge mwana mkomori yake djau, be ngamdjo uona. Kapvatsi mndru yadjo paro dévier. Yuka ngasina commission, ngasina wandru waritrendeya pvanu, husu ye mwana mkomori. Heze qualité piya, be ngamdjo uona, kapvatsi mndru yadjo paro dévier. Eza djo hambwa Samina, wo nde madhwamana hatru, wo ndo wari leo nekana ndrongoo pvanu ngaritsengeleo madhwamana hatru. Sha ngodjo sha mndru ambe kana, yo, eni mndru ngena zahe. Sha pvwendze ndrongoo zila mwambe eni mndru ngena zahe, wedjiri ndrongoo ngwandzo atriya wandru harumwa sheme, ba mtsu amba sha, ratsikane mwana juzi, ende haremwa mzinga pvala haulwa hafu, Nitsatsona mhuu wa umtiti. E yapvo leo pvanu mwana tsi mwana. Izo, ngeladhimu ridjiratrape, wandru wakana baraka. Edjo djilwa ni ndrongo pvanu, hamulwa ya mndru adjini kawa ni usikitisha, narike kunyo ndzima ritsahe hako pvanu iliyo. Naratunde mdzadze woyi, naratunde mbaba woyi. Imtunde yerike pvadzima naye harumwa mswiba. Ba izo ndedjo tsongeza maudu yaoneka mwana mwana. Izo ndedjo tsongeza maudu pvadjiri ndrongo ridjeri mesontsi piya. Sheka leo ngarandzo urikena ni kamwe patiba inu. E jirani yangu yolo, e mwana he yolwa yawo. Ntsudjo ya muwa ndopvi. Nipvire nitreze nkabwa nende pvo plasi. Nde nashameze hamri ya ula Komori natsuka apvo. Apvo yo roho mbi. Ine mana pvakana wo mkontsi, awo mdungano wahatru. So wandru lo pvanu, harumwa ye vision yahangu, haupezwa matso hangu, ngamwono kana raha kodja kantsi mdungano wa kweli. Iyo nde mana kao ngaribegeo, harumwa ze ndrongo zontsi piya. Ngaritsushinda, radjokana, leo ritsikana madhwamana, ba pvwadja problème ya avion. Ritsikana madhwamana, ba pvwadja problème ya mri ya ulwa Komori. Ritsikana madhwamana, badja, narikana madhwamana daima. Hautunda ila namna he mwana Mkomori. Be ngamdjo wona. Kanga sina madhwamana daima. Rikubali. Leo rikane konsuli yapvo. Rikana wandru. Ritsodjuka pvanu rivote mze watru mze militaire. Leo ridjodjo humvote harumwa ndrongo zindru adjina ka, uka pvanu, uke wende mze wahatru dhwamana. Na ritswamba pva yo tsi politiki. Nde mze wahatru lo pvanu dhwamana. Na wasa na wasa wake pvanu. Wake wandru karido waredjeyi. Wake wandru ko weka ndrongo waridjushiliye. Wake wandru ko weka ndrongo itsike mashuhuli. Itsike wandru warudjo rirongola mwa mashuhuli, mashuhuli ila mbali. Uka ngamwonao ze ndrongo zipvirao. Wana wendji waka pvanu mrenda fanya hazi. Ngamwonao kana ngasa mwe ntsi inu. Ya ukana, eze mashuhuli mze wana uzola sali. Basi mdru kobe hama hari mindji, nde utsona papier. Sha yazalwa pvanu, etso djo tomna 2000 euros. Ha tomna 3000 euros. Eke kapvatsi suta ndrongo, kolanga na papier. Sha pvalo lo tsona papier, ola kula kazwa msimu. Ngodjo lele mwana hangu, rende la sali sha mwandzo mahari ya 6000 euros. Basi kawe bwana olende hareme pvala tondo 6000 euros ntswarara tolwa, yetsoka mdjufu mondziani. Halafu udje sha mndru yonza fanya kwa adumiziwa. Ayi, yapvo dje. Na ze ndrongo zila ritsanganya sontsi piya. Ze ndrongo zila rikana wandru pvala wakauzirongola wandru wadjomba ne madhwamana. E, yapvo karitsuko dhulumu mwana wala. Yapvo déjà ngasi harumwa udhulumifu. Wenge narikena mkontsi wa kweli, rikena madhwamana wahatru wa daima. Be nde djo tsongeza maudu, risubuti e madhwamana hatru waridjushiliye wambe kana ze avion zinu ngizo hali kadha kadha karitsuhenda. Sha ngaridjo kubali kawo nde madhwamana hatru, riwaredjeyi iyo hini wakati. Wende madhwamana hatru kobo lo pvanu lwene problème, kadha kadha, kadha, mrengo telefoni pare dhwamana hangu wa Shikomori. Umonao kasupve sha mapassadori pvanu. O kwadjukari fonga sina mo. Nwende kweli. Katsino kapvwa we nyumba, hawajiri mro, hawajiri ndrongo ndziro tsazila, dwadjudju. Asi zina maambasadori wakodja pvanu. Ndazipvi waku problème za wana Mkomori, wana Komori walo hunu, hata walo mwendziani, hata wa Belge wao, hata walo djao. Nizo pia kwa lazima rikena mikontsi ya kweli. Yoka mwana Mkomori, yadotsengelea. Ye yadjoka nga Mamadou wa ambassade, nga mparola, nga mbodjausha. Karitsudjua mwana Mkomori kutsayi ho hunu. Mwana Mkomori sawa harumwa mzinga pvo bahi, yolo hunu. Mtsumwambeleze kweli. Mi sana djo sawa pvatsi fumwa pvo bahi. Alhamdulillah. Ndjadjo na rwatsanu wadjuha shemezi watsahe. Watsahe mriani uwa. Yapvo izo nde zitsaho ulemevu. Harumwa ila namna yoka rishemeze, ndugu za ruhusu ntsi pia. Na ukana baraka. Kanga wadjwamba wende mwendza nkili wa Facebook, ende mndru kutsodja tsange mbapvi ya. Yo nde mbapvi nionao, uka ngari, ngasi harumwa entsi inu, sha, ya Rabbi nafusi. Mndru kutsorelero hahe bahi. Napvo yo tsi nde heli ya ladhimu, pvuna bo eshe imani shidja, kasi wakati ze, pvanu zintsi zapvaha, pvaka wandru, waka pvanu waka udo, waniya yentsi sha wandru wako djundra waka washashi. Alhamdulillah. Apvari djundru ka ngasi wendji, rihafila hone ntsi yahatru. Rambo zinga zipviro nayi, rambo zinu djau, rambo narike djau, ya wapva radjundra kana ngasi wandru kana, risaidiye zila namna he mwana Mkomori, na rizisaidiye ha ukweli, rike pvadzima ha ukweli, rentsi batani, rentsi wodola hulana, rentsi wodola pizana bure, rike pvadzima, rike na madhwamana hatru wahe diaspora, pardon, watsina ndrongoo za politiki, madhwamana hatru, wazee wahatru, walo pvanu rawe hantsi, na wana wasoma walo pvanu. Ka, ridoredjei, wake marja yahe mwana Mkomori, dwaredjei, wadorirongoleya, wadoritsasha ze haki, wakedja wake mavuka wahatru. Basi wandru wao, Heni pvadjo, ini sa pvadjo dja ndrongo pvanu wandru wao, warongowa, kapvatsi mwana mkomori udjo subutu arongowe. Ngwambo, wangasina ndru pvanu warenda udji. Ze ntsi zinu ezindji Maafrika wanu pia wona mikontsi iyo. Lande mana kao, eka mwisha ka Senegal habari ziya. Sha la ngona haki, yoka wala, madhwamana hao, owatundia, mwana Msenegali yadja pvanu, yahundrwa ni ndrongo, madhwamana hao ngwadjuha wende, hengureleyo, kana, pvanu mdjo kamba ntswenda djeno, ngamina madhwamana pvanu woko, eni zadjiri ngwarimiliyao. Na mwangalie mwana Msenegali yafumwa pvanu, yo kekiri, wo udjuha, watsaha. Wende mbio watsahe haki, mwana hawo ulwa ze bari, mfuma mndru hindri, uhende hata, wo kwa kubali. Na kunga mazika si pvanu, rililwa wanga. Karidja paro shida radjo hara tsoshemeza ho mrani babo, hau rendo hamera, ndera mboka, renda mwela meri lo mrani, hau rendo hamera, ndera mba, pvanu rililwa mwana, pvanu djawa, ndrongo nukena ukiri, pvanu djawa. Seila arinika kuro adja harumwa wala wana walo pvanu, basi wana walo pvanu, wadjo do dja ha windji, harumwa ze roho zatru. Eni sa radjo kana ndrongo wana walo pvanu wadjo do dja ha windji, wedja werangalia re kapvwadzima, re wana na ndrongo zindji. Sha wana walo pvanu ngwatsungono kana, wesha wa, pvala ngo wana wa, hari wala, amri ya ulwa Komori. Ayi, epva ngarisi pva ngari ulwa ya wandru wanu kwadja paro rimiliya, na ntawe, wenzao. Hari pvala ano, wo ngwalo pvala ngwashemezao ndrongo zilo Komori. Ayi, epva nsi wananyu ramzani pvanu, kamdja paro ritunda, kamdja paro amba djau. Apvo, kwano paro dja warangariye, kwadja zalwa hula. Wala kwanu paro kana ndrongo za hatru, za husu Komori, mwana ulo pvanu, yazalwa pvanu yadje. Yeye nge mhutaji, kasinde ramzaya, hata yahulia pvanu, nge mhutaji, yatundiwa harumwa esa hahe. Yo nde mana ikao hata pvaho, ngwaono mkomori wa siduku wapviri wenzao, parce que ngwaono kana ze mbiyo za hatru, ndo walo Komori, ridjidiwaza wala wana rawazaya, sha rehundra, risimbuha ndera washe walo Komori, rihundru ndera hura ule mba ngari ripve Komori, refenye ye mwana mkomori ya ulwaya, ridjo riwane haye, mbano yo yatolwa hazini Komori, riwane haye, sha wanu walo pvanu. Wa ulwayao, karidja paro shemeza, wo ndo wana razaya. Problème shina madjana mangapvi wana wao walo nizo pvanu, kwatsudjuwa ngwaredjo ndopvi. Apvo bahi, yapvo, kayinu paro rinika nvuu, zo karitsanganyihe, harumwa ndrongo, hama nda zinu, yende mana mwana we balibala inu, eni mndru amba ukana, mimi tsitsi biye tsi djaunu, mimi yotsu ndanika papier, mimi ngamfanyao, eni mndru amba ngwende zahe, eni mndru amba ngufanyo zo na maswila, parce que hadjo kapvwadzima nasi, harumwa namna yokana ngasina mdungano wa ukweli, wa usabuzi, wa utundiana. Wenge tsitsange fikira iyo, hosoni mwe ye diaspora. Yumkinisha mndru ambe ngwambo, we, si mndru ya lazimu, we idjau djau, sha ngamwambo, zintarehi, ngamtsango fikira iyo, ka madhwamana hatru, narikena mkontsi, ukana umkontsi uwo, rike ndo pvanu mwana mkomori adjo uredjei. Kangaripvesha ambassade pvanu, kamwonao tabu zindji zirema mwana mkomori, katsudjuwa ngono ndahupvi. Yapvo ladhima uradjitowa, kangaridjo djo ka madhwamana. Sasi rendo hata pvahara mbo, ngasina commission, yandzo indji ya mwana koza daula na daula. Yapvo narike makini, rike pvwadzima, rike na mkontsi. Omkontsi uwo, rike Paris, Marseille, Lyon, mahala ntsi pia. Yokana owandru wawenisa wadjo renga décision, sha ngaridjo kubali, itsidjo kana commission ya ndrongo zidjo kazidjiri. Sheke zinu inu, yaani nde madhwamana hatru, ndo mkontsi wahatru, wa haina ndrongo zontsi pia. Yapvo ngamdjo wone namna ridjo kaya. Yekeni yadja pvala mbwa pvanu dja, enda bayi madhwamana tungo pvanu fulani, adresse pvala fulani, enda wa yapvo ba ndo wadjo shinda wambe pva habari, mndru ende pvala, enda afanywe zahahe. Pvahe ngamdjo wona. Ini ndrongo mdjo zamba pvanu pvasa mi na watwana. Sheka nde namna inu, ridjo monter wana commission, heni sa wadjo dja ndrongo, karo paro arriver. Yo nde mana hata za husu, ye daula haki, na djau na djau, ratso shinda wa arriver. Ukana mndru kutsu, déjà, mndru kutsu kudjifikiri ana yuka, eba pvanu ika djema pvanu djau. Na pvala ngapvo wadjitola hero, yuka wasaidiyo wana, rife ndjau. Sha mndru kutsuono, eba pvanu ika djema pvanu ha mdjomba hahe, wengu na hadawe, nde parti yahahe, we idjau. Ezo zontsi pia tsonesa pvanu mwe mada mwando, yuka idje ukarinika nvuu, leo pvanu hundru wazee wahatru, wadzadze wahatru, eba pvanu. Nusu wakabata harangwa djuhuza. Sha zila parti we zala hula zahadja, eni wandru watowe fikira mufidi yahao, wayelehe. Wambe na mrengeze fikira izo mtsudje, e fikira ike ndzima, rimiliye, nde faida hentsi. Be mdje kamono. Sha izo kapvatsi mndru djo kiri yambe yatowe, kapvatsi parti djo udja isubuti, yambe kaulu hama ndilo, Yoka pvo nge hamani kemwa ya nyayesi, mwono, yoka inisa wadja pvanu wambo kana, lewe sirikali ya Mustafa, itsokana baya pvanu pvi kadja nomewa, e azikwe, itsokana baya pvanu pvi kadja nomewa, kani mdru kutsandzo huu, yapvo kano paro shinda rarive. Yapvo ngapvo ila namna udungano ka karidja dungana ho kweli, yapvo kapvana ndrongo djushinda zipvwe ngayo. Watukufu wa Komori, yo nde intervention nafanya muhimu, nidje pvanu ndjindje nielehe, eka ngamwona ukana tsindjiya nayi, eni mdru ngena maarifa yahahe, sha tsifanya taratibu, ndje nitsange, ukana izo ndizo rizilindao maudu. Karilindao maudu, rikubalane pvanu, harumwa ndrongo za husubiye. Yo nde mana kao heni wakati kamtsango suala iyo, kana ye sirikali handani harumwa ye pwe iyo, ngarishemezao ye sirikali, mwangaliye, eka djana mkahundra riali 10 na mtsaumu riali 30, msaidishe mwana Mkomori, ka ngapvo faida zindji zidjo parihaniha, na ndo kana, wandru ngwadjo ubala ze mali, wadja fanya ze mashuhuli, wahule sima, wahule mtsanga, wo ndo wakati ko sutiya richesse harumwa ye ntsi. Yo nde ya mwando, iridi tsena hifadhwi pvatsike balbala harumwa ye ntsi inu, ridjundru ridjimana. Wengena mwende hau haraka, mwafanye taratibu, muhadisi ngina, haina kompanya iho ene namna, nyi sirikali nganyina, ze namna zo shinda mfanye taratibu, msahilishe mwana Mkomori, maudu, e mwana Mkomori udjo kwandza se Komori, yadja fanye mashuhuli, yadja wemba nyumba, mois de juin, juillet, août, hwendelea, yaani, e mwana Mkomori asahilishe, rirohe harumwa balbala. Tsindjiya mbapvi harumwa ye question ya mwando, tsionesa pvanu yokana ngapvo flou, harumwa ze ndrongo zinu, yo mimi tsiri hwamba, yoka ngami pvanu ngariwaniyao ye daula, ngariwaniyao ye muwa ye daula, zila fikira zahe, mwentsi, sha ngapvo usikitifu mhuu, yoka ngapvo ndrongo ko, mimi hata pakana pvanu ntsushindo zelewa, yokana leo ngasi harumwa ye ntsi yahatru. Ngarandzao wandru wafanye hazi, ngarandzao wandru waishi ndro. Directeur mdzima ulo harumwa ye shiwandza sha Hahaya, harumwa ye aéroport yahatru. Yalembeze wandru ze roho. Yake yapvo wana Komori harumwa wana djana, wambwa ngwatolwa hazini. No ngwatemwanya wakaye mwanadamu wo ngutowa magari na madjosho, na udabwanya, na wakaye restaurant iho haitowa, hatowa wandru hazini, na utabasamu, na ujewiri. E mdru wo yake yapvo, halafu e sirikali kamtsudjuha mwashemeza mwamba, e mdru wo iroha kunu, mdru mdzima tsi shaka sababu ya wandru djana. No ndo e twamaya yaho, o wandru washe hongo, wahantsi twamaya hao, o wana hao, ngarondo harumwa tsumu, na siasa ndziro, ikao ya 2024, kapvo e sirikali mdaze. O wandru wao wake yapvo, wadwenda hata werengwa ne hifadhwi, e directeur wake yapvo adorungwa ho jewiri, yake yapvo, na mrambe zilo pvo hari pvanu. Namrambiye ka pvanu inde namna yahe siasa ndzo iwanwa, si wasa ridjokana mdru kukontsi abaye hanywa. Mana mdru kanu djuwa be, ngarimao harumwa ndrongo ka risaidiye, wandru wafanye hazi, risaidiye djau, halafu wake wandru wado sabote wana Komori, harumwa wandru djana wake yapvo, wadwele mbele namna inu, sirikali ngamwapvirao, ngamdjuwao, ke directeur wo nge yapvo, kutsindzo mbuzi na kufanya madjosho, na udabwanya na magari mema, yatowa wana Komori, wende hata waluka balbala Hahaya, henu siku, henu siku, kiyapvo e directeur kadjarengwa afungwa ndeza mwando, hau yatolwa hazini, sha pvo nge yapvo henu siku alembeza wandru namna inu, hamna mdru ko, kayadjo shinda nyame yarenge bwe yareme mdru. Yapvo mdji kahelewadje, na mimi tsi mi pvanu ngani hamweze fikira zahanyu. Yapvo ngami mdru hindri. E mwanadamu wo nge yapvo ngusimbuwa wana Komori wao. Inde suala ya mwando nakauyamba. Kano, mi ntsi pvanu ndo djane pvahanu mafura ne pvandu ze nyile, ne tandu la mwa. Ngami pvanu he ntsi yahangu yapvo wana Komori wao walo Hahaya. Montsi ngamo dingoni mwa wana Komori wao. Inde ya mwando. Ya kadu ya pvili, e sirikali na mrematso, mdjuse she hitswa. O wana Komori waredjee mo hazini, e bwana uwo mumre pvondze, mumbuhe magari yayo, basi karitsi pvanu, idje rudamba directeur Saidi, Saidi, ye nshindro, ela mbuzi, na magari wana Komori tabia. Nga mdru kudjwelewa, yapvo yinu djwenda inu, i siasa nda inu pvo hari pvanu. Yo kapvo, yapvo yo siasa, yapvo ntsudjuwe sisa wao. Yapvo uwo, na djoka wandru djana, ya walembeza yapvo, ya djutsongeza pvwake wandru wapvo ndo wafungwa, ya tebali bala harumwa entsi, yapvo na djokana, wo ngubalilo midji hatru maudu mtsende, sheleya. Wo kwado djatolwa mo hazini sababu nde bwana uwo, maudu mwende ngamudo mahala mwafaye bundjiliyo. En 2024, harumwa omwisizo na ho mwaha unu, pvo hari pvanu ke, wandru djana na mbahindru, emishahara ifanywa 50% mtsini mwa yapvo, wariditse na wambwa ngwatolwa hazini, ha mdru mdzima, Ulo yapvo tsuko tsindza mbuzi na magari, ikapvo sirikali mdaza, ye mdru wange yapvo hale beza, ye Komori namna inu, bahi, bahi comme ça, ya mtswele wa siasa lo hari yapvo. Mimi, mi ndanyisha, ngapvo no woko ntsilo paro kubali, nielewe kapvo mimi, nitrilwa pvo hari yapvo mlekanga. Amdjo kola miche. Ne hifa mdjo pvambwa ha miche nalale, ha miche nuzisiwa. Yapvo ikale wotsatimili ya mdru wa mandru wo, ya dhulumu wandru djana na pvahindru, ne twamaha wandru washe hawo, no wana, nde bwana uwo. Yapvo, yetsi nde namna iyo, pvo nge sirikali, handani, handani, ngaruo, ngarishemezao ka, e bwana uwo, narwa pvondze, hata nafungwa, mdru wa mandru uwo. Tsilo kaya tolwa bahi, hata wore mwazi fungwa nafungwa. Mdru wa mandru yasababisha, wana Komori, wende tanga mndru suwari wa ambwa wazingarwa djana. Déjà nge yapvo ngutsindzo mbuzi, na magari, na indrini e mdru wo comme ça. Ayi, yapvo, sha wo mdru usutena Azali, tsi nde heli iyo. Tsi nde heli iyo, karandza urone ndru harumwa entsi. Ni mama mweze fikira zahanyu, sha ngamdjo saidia, nene katsi wono mdru, wandzo atre problème, wentsi ndaye, mbapvi yona keradhi. Mdru wandzo atre problème ya dhulumu wana Komori, wentsi ndaye, na ini sandjuka pvanu, tsiwono haki, yoka yinu yahe mwana Mkomori, ngami ndanyi, ngamdjo yamba ibadili. Ntsino dja pvanu ndambo kana, yo nde directeur hatru, wonguri soutenir, tsidjao. Wenge yo nde sujet, ikao inimisa pvanu. Ngarombo Mungu, wana Komori, watimizi djana hwenda, walo hahaya. Mnyezi Mungu wanike ushindzi, e bwana wa Mungu amsekwe haraka, narambe amina. Yendza ho hao, ende yadwela ze mbuzi ze, ntsudjua ze mbuzi zo azirenge ndahupvi, sha nge ladhimu hata ndani randzi atsorengwa afungwa. Wanadamu wa mandru yale beza ndru djana. Na randru harumwa tsumu, na twamaya, yo nde mada mwando na iwana pvanu ka, ngaso dingoni, mwananyasi wandzo wake waredjei pvo hazini, harumwa ze hazi zao, harumwa eshiwandza sha ndrege shahatru sha hahaya. Ukana, kaitsi ya MPC, ba tsidja MPC, tsidja MPC, tsi nda ubahi, sha piya ze makungumanyo yalo, pvo hari yapvo hayalembeza. E bwana woyi, wenge sirikali mdjuse sho itswa, e bwana woyi, ya enlevé waende zahe. Tsindjia pvapvi harumwa ila huzumi safara, mmono heli nadjitekeleza, wenge tsikamle haku, ngamtsaho samaha, eka ngamwona uka tsindjia nayi, hau tsirongoa nayi, hau tsilapviza mndru, hau tsimanke mndru respect, nganimtsahoni samaha, ba mi uzamba nadi, zinu tarehi, rowanandzao, rowatsunandza, haini namna napvira pvanu, ngamtsahoni samaha, narilale ha hayiri kamwe pvendze, aridjo shelewa, Mnyezi Mungu arizidishe fikira ndjema, za usaidia entsi yahatru, ngarimparao no usiku wa maudu, ukana usiku wa maudu, inkaitsi ya mndru wandzo Azali, kaitsi na mndru uko katsi Azali, sha ya affaire ya Ayman, yokana omdji wahao, wapara, rende rake pvwadzima, wakawamba communication, watoka kana, wanu ngwadisao réforme Canebière, hata Vieux-Port, ishandjewa, wanu ngwadisao randzi pvo place, usala Juliette. Na rende ratsanganye pvwadzima, kawo imwana, ya ulwaya, neke mndru wa sirikali, neke jeshi, sha nge ladhimu haki ya mwana woyi, ipvenuhe, ukaye mfale wotsi nde mfa maudu, idjo mkinishiha maudu, na mbe mimi ngami pvanu ndena ulwaya, she karidaza, karitsudo shemeza, mndru djo kaha ulwaya, ha ndrongo kawaida djau, ratsaye haki, yapvo ngasari mudhulumifu, sontsi piya, nketsina yawoyi, she mndru djo amba ngode afanye coup d'État, umdele, rirongoza pvenu hata zile kawa wa mandzoni huwe tsi ulwaya, zo zambalisha Ayman, ila namna ya ulwaya, raone mafoto, raona ze video, itsi ya uhara, ladhima, emri ya wa Aymani, umfoula, ye haki, ipvenuhe, pvange, yo nketsina Azali, nketsina daula haki, na ndera ke pvwadzima, sontsi piya, rishemeze, balanla, bese haki, yahe mwana woyi, ngedjo ulawa, watukufu wa Komori, ngaridjo onana wakati wasaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salam.